fannst það bara eða mjög slæmt lag og það svona var með í salpinum en svo þegar hlustu á svona þannig gömul demo að kannski þetta fannst mér svona svo væri kannski eitthvað í lagi og svo fyrir að taka upp almennilega og þá var það smátt þannig það var það tilbúið eins og Magnús Stórundi segja ég finna því þannig að kannski heyrið að danna einhvern ég myndi miklu áhrif frá Magnús Stór bara hvernig að tala sko við erum bara að vera núna sko hann að allar helga líka við í Hveragerði að taka upp hann að klára plötu við ástæðarstakarnir Magnús Stór og hvernig hann talar með sína músík það yndislegt það svona jafn stór partur á hans músík eins og músíkinn sjálf bara hann stóð með því verki núna þannig að fara að tala saman en það finnir það geti verið að vera Thank you.